Kok gelap, kita hidupkan lampu. Oke, kali ini gue apa ya? Buat apa juga? Tunggulah, tunggu. Mungkin kita bakalan unboxing fidget spinner. Oke, tunggu. One, two, three. Ini just spinnernya. Oke, ini fidget spinnernya. Dia tuh kalau muter itu kayak ilusi. Mungkin kayaknya ini kurang. Oke, jadi kita tinggal aja. Tunggu. Nah, gini kan tas. Jadi spinnernya dia tuh kalau muter tuh kayak ilusi. Tadi udah aku bilang ini. Nah, tuh ini dia muter ke mana tuh gak tahu. Dan keduanya ini sama ini bisa putar nih, dan ini juga bisa putar. Gue beli ini dari Lazada 75.000. udah sama ongkos kirim. Baru itu udah sama ongkos kirim, bayar di tempat. Hasilnya memuaskan, itu hasilnya. Ini lama juga loh. Iya tuh. So let's play. Jadi gue itu apa nih main spinner. Ini langsung aja gitu ya, mulai. Habis ini tuh bisa. Oke. Sekian aja unboxingnya. Fidget spinnernya ya. Mungkin gue akan masukin gitu ya. Oke, ini ya. Ini kosong. Oke. Bye-bye.